Good afternoon, brothers and sisters. We now pray the Chaplet of Divine Mercy. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. You expired, Jesus, but the source of the life gushed forth for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelope the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which gushed forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. Give us our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth, and in Jesus Christ, his only Son, our Lord, who was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary, suffered under Pontius Pilate, was crucified, died, and was buried. He descended into hell. On the third day he rose again from the dead. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of God, the Father Almighty. From there he will come again to judge the living and the dead. I believe in the Holy Spirit, the Holy Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and the life everlasting. Amen. Turn upon over you, the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins, and those of the world for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us, Lord, for the sake of sorrowful passion. Have mercy on us, Lord, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us, Lord, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on us, Lord, for the sake of his sorrowful passion. Have mercy on
Have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, the atonement for our sins, and those who for the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, the atonement for our sins,
sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. Eternal Father, I offer you the body and the blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus. Christ, He atonement for our sins, and those who know for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world. for the sake of his sorrowful passion, Have mercy on us, and on the world.
For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us, Lord. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us, Lord. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us, Lord. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and on the whole world. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. Eternal God, in whom mercy is endless, and the treasure of compassion inexhaustible, look kindly upon us, and increase your mercy in us, that in difficult moments we might not despair nor become despondent, but with great confidence submit ourselves to your holy will, which is love and mercy itself. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
at yato, mabong mapamahalulo, isang mabong kamanyan ko, nanunas ang sala ko. Ibiruin patawa mo, kinilelangan mo. Ibigin grasya ng Diyos, yaing dahitin kong yaos, inamanyan kong sa titiran kong lubos. Alam kong pinag-aralan, kinanumang kasiwala, halip ang itatapunan, halip ang di kasalan. Aking puso ko dararan, kiyasin ang kayan. Apong mapamakaloro, ipagkalang mo po kako, bendisyon at lubos mo, pagtulak at mo. King nagyuningig pamponing anak, amponin Diyos Espiritu Santo. Amen. O Jesus, pibata mo'y maragula kasakitan, ba magiyang mayan ing krus ning ketawan, at ikami mirinan keng masampat akabiyayan. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Ding mga ro katao, may marusa keka, pinakura ka king krus, antimong kriminal, kinawa kang danum, at ding tampalasan, dinininda kang aslam asemutanan napdo, itinamang kalibakan dat pamamalkara keka, yaying minye kaligtasan ke kami. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. King Kalbaryo, tikya na kaning alagad mo, kaya beya ingindong Birhen Maria, ting nangis la kabang ikami, ang yang kapatak mong lwa, alakeng tinangis keka, pauli daring kasalanan mi, king kapamilatanan ning Birhen Maria, adwan mi ing patawad mo't pakalolo. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Bete ka, kay ba't na nga mano mong igpa karinggamat mo, ipanibala ke in kanakong espiritu. May gabak yaing tabing ning templo, mera lalundum yaing yato, miya danan lang takot ding may marusa ke ka. Dapat king kamatayan mo gino, dininan mo keng bayong biye at sikanan, bang makatuki kaming mitmong katapatan ke ka, at mirinang kamindake, king pamanalakad mong pasibayo, ibat karing mete. O ginong menat buske kami, pepay lasa ulimi, pakiramdaman mo sapo ing panalangin mit aklis keko. Dapat kapag larinan, siklod tapo. Uli daring kasalanan adepatan ko, Pakalulo gino, pakalulo. uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakakaluguran. Pakalulo gino, pakalulo. Uli ning kasalanan ning mabilugayato, Pakalulo gino, pakalulo. uli ning ketasan lub, at kesyasan ding puso mi. Pakalulo gino, pakalulo. Uli ning kamwa at palibuntok, Pakalulo gino, pakalulo. uli ning kapalmuran, Pakalulo gino, pakalulo. uling pamangiling kingkerang galang karingaldo, Domingo at Piesta. Pakalulo gino, pakalulo. Uli ning kapanakawan ampong dapat ay matulid. Pakalulo gino, pakalulo. Uli ning kanawangan at iskandalo. Pakalulo gino, pakalulo. Uli ning makapangilabot a kasalanan, alalabag king katuliran king biye,
ring kontraseptiba at ning abortion. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning abuso at kapanyiran agagawan ding tao king yato at king kalikasan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring kapatag ming mga salanta karing kalamidad. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanggamit at pamanulak karing marawa kabisyo, lalo na king droga. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamandakurak king dangalan daring tao, kapamilataning prostitusyon at pamanabuso karing anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanabuso at kaya lang masabal karing kapatag ming katutubong Pilipino. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning gera at terorismo, kilub at luwal ning bansami. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyapat kasalanan at pamakundangan king parang tao. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyalangsang king Santa Iglesia. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanupad king pamagayuno at abstinensya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan manyira king biyadaring talasawa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalan masabal ding pengari. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning era pamaminto ding anak. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning pamanyalansangan king Santo Papa. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kalapastanganan ang mararapat laban karing obispo, pari, religyoso at madre ang makadaon king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kekang larawan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning kayalanggalang karing pisamban. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring abuso at marok a pamanggamit karing sakramento. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ning dewakan ding kasulatan amal mura king Diyos. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ding kapatag ming Kristiyano karing aliwang sekta at kasalpantayanan a kinawani king indong Santa Iglesia. Pakalolo Ginoo, Uli pakalolo. ring Kristiyano at urong sulong alog. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring makasalanan a misasakwil king grasya. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring pakakalulong magingalo. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli daring sablang magkakasakit akaladwa king purgatorio. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalolo Ginoo, pakalolo. Sami kawani kako kapilan man ingas lagding dibinong matamo. Itani kalame king pasbul ning tabernakulo ing salawayan kung puso. Ninumopin nga ng kukutang San Pablo ing atin upayang ikawani na kami king kekang lugod o Kristo. Ing kaligaligan, ing kasakitan, ing pangalupig, ing danop, ing kalubasan, ing panganib, ing makalukong ng panganib, o ing kamatayan, daptan mo sapo, ing panandaman na ning makaluno ng api ning malasinta at king pamangilala na, king kaya lang pasalamat ang poking kapanyalang sangan, adaraptana, malasoya sa aking sindak, tumangis yasat sumisi, at magkapilit magbayo, at meya king sintamo. Yanasa. Pamigunam. Ing sugat ng Esus king kayli ng gamat. Pamamasang iba't king ebanghelyo ng San Mateo. Nga ng Esus karela, nung ingke kang gamat yang maging sangkan ning kekang pamikasala, pututan me at iyugse, mayap pang epalak, ing kabatingang kang metong atakde, kesa king alayang bawas, ing katawan mong miyugse king impyerno. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Nanuya ing gamit ning gamat, nanuya ing darala mo karing kekang gamat, kunan taya ing sarili tamo. Sa samban kepo o kalugod-lugod a Yesus ko,
ing malasugat ning gamat mong kayli, at pasalamat ko keka uling tinggap me, uli ning lugod mo ka kanako. Alang-alang king daya, abibo mo uli na, pagkalaman mo kong metong amalablab a kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanyalang sangan, kukeka, king sakwil kong dapat. Igpami at tsukabanwa, misambaning lagyo mo, datang kaya kaming kayaryan mo, may pamintuan ng lub mo, kaya tisulip, antibanwa. Inka ka nan mikingal doldo, ipiya mo kaya kami kingal dongeni, ang pong ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mga mo kaya paisaul kintukso, nunay kabos mo kami king marok. Amen. Bapo Maryami mo kaking grasya, ingguning Diyos at tsukeka, nuwang kakaring sa belang babay, nuwan niya pa naman, imbunga ni ngatyan mo, Jesus. Santa Maria, Indoning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king igpampo, king anak, ampo, king Espiritu Santo, At mo king sorberang ligaya, bat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga. Amen. Si Claude Tamo po. Apong Mama Kalulo, dadalawan dakat sa samban. Sisisyan ko pong mataktak ng lubpo, ing maralas kong pamagpulang keka. Uli ning eko pamanupad king malmong kautusan. Gino, atulan mo ko, uli ning pamikasala ko, nune uli ning pakalulo mo. Tini pakaput pe paylasa, ket tisulip, bamukeng at busan king pamikasala mi. Linisan mo ko po king pamangumpisal ko, king saup na ning grasya mo. O Jesus, sinabi mo, manyawad kayo at mirinan kayo, maninton kayo at manakit kayo, maus kayo at mibuklatanan kayo, ipaniga po ko po ngenike kayo, ing pagkaluban nyo ko king lugod, yubang aluguran ko lang, dalise din para kong tao, antimo inyuyutos yu, luguran me ing para mong tao, antimo ing lugod mo king sarili mo, at ita ing lugod mo kanako. Pasibayo Gino, aduan ko po ing ipagkalugme ing lugod mo kanako. Yan tula ko, iti yaing imbot ko. Amen. Panalangin ka nga pong Mama Kalulo. Lalapit ko kaya ka o apong Mama Kalulo. Kambening beyatan ning kaladwa ko. Kambering ang lasgas at pigagap ko. Kambering kapag subukan aarapan ko. Kambering bage liligalig king puso at kaisipan ko. Kambe daring pamangailangan daring taong kaluguran ko. Kambering pamikasalat kainan ko. Kambening mabule kong kasalpantayanan. Kambening makpud kong kapanaligan. Kambening dimot kong lugod. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na ka, nitang babaeng kayayagasan daya, bang kalupa na atik kilke ang yang inglaydaya na mo, ning imalan mo at kumayap ko. Lalapit ko kaya ka nung makananong lepita na kanitang taong makiketong, bang tagkilan mo ko't pakayapan, bang linisan mo ko kaladwat katawan, dandinan mo kong bayong biye at parasan. Lalapit ko la namang keka ring pakamalang ko king biye. Kalupadaretang taong memitbit ketang paralitiko at memusbus kimbubungan da mangikuldas de at ilapit keka itang kakaluguran dang ating kapansanan. Ako man po Gino, buri ko sang ilapit keka ding kaluguran ko king biye. Bang ilaman dandamandoring amano mong makapasno, at bang ingupaya ning kalam mo, munye bayong sikanan, kintudang mangalgal at may bugdang masiralo. Bangin na lamitakit pa si bayo, o malili king panglakad da. Lalapit ko keka o apong Mama Kalulo, nung makanano na kang lepitan nitang babaeng kananeya, at migmakalunos alang-alang king masakit ay anak na, at menalig king degulaning puso mo, ning lunos mo at masabal karing alang akarapat.
kalupa na lalapit ko anting asong maninaya. King magpamangan ang mababalag king lamesa ning kayang amo. Lalapit ko kaya kalupa na nitang babaeng may kasala. Aumenta ng basibasan, detang taong mapanusga. Uling balo kong mapaglunos ka, at ikamong bukod. Makapangat mo king sablang kakulangan ko. Ikamong bukod ing makapanakap king kamarinayan ko. Ikamong bukod ing makapibangon ka na ko, iba't king pangalugmok ko. Lalapit ko kaya kalupa ng San Pedro, ingan pepakit ka kaya, at may bugyang lumbok kindi nena. Inyang ikat mengmengan, at may pasyag pasibayo, king lugod na. Sumangit ning gewa ng pamaglingad kaya. Lalapit ko kaya ang tiretang alagad king Emmaus, bang kalupa da, akaya bera ka king paglakad ko. At alastas ko ing sablang mga pangalyari king biyeko. At bang king kapamilatan ding banal mo nga mano. Ing puso kong dirimla at daralumdum. Ni kapaliya at miyaslagan sala. At bang akilala da ka, potang kasulod da ka. At mirinang kong sikanandog marapasibayo. Karing bage, tatakasan ko. Susuko ko keka o apong mamakalulo, ing sablang kanako, uling ikamong bukod, ing ginuko at Diyos ning biyeko. Ikaw mabibye at magari kambening igpa, at ning Espiritu Santo, manggaman kingalanangga. Amen. Loklok tamo po. Ing larawan ng apong mamakalulo, yapining larawan ng Jesus, ang makaburol king Santo Inchero. Ing makaburol a Jesus, menatiling mete, nune, sinubliang mebye. Ing panalangin tamo, sana mapupupos king pangamate ng Jesus, nune, miras king pamanalakad ng pasibayo, iba't karing mete. Ing pamanyubli ng mebye, ing lungkot ning tao, miraras king pamagmalon, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena, at ding apostol, mapupos king tula, ulining pamanyubling mebye. Imbiyaning tao, mapupos king kamatayan, nune painturuya king ligaya banwa. Makirake king pamanyubli ng mebye ning ginuta mo. Nga nang sinabi ning anghel, bakit panintunan niya? Busal daring mete ing mabye, alayo keti, sinubli ning mebye. King nagyuning igpa, amponing anak, amponing Diyos, Espiritu Santo. Christ.
Mayap agat panapon po. Iyabiatala po keng misang iti reng makatuking kapadlasan. Para king kapasalamatan dari Yoli Pineda, CJ Chloe Miranda, Joyce Miranda, Golden Pentagon International, Aurora Dunca and family, Bobby Cortez and family, Kowichi Tamanawaga, Rowena Lacson and family, Ariel Policarpio and family, and Gracia Saito and family, Nelene Lacson Parker and family, Aldin Lacson, Rogelio Lacson Jr., Nolan Kevini Sakuma, Cabrera family, Annabel Garcia and family, Tanueco and Enriquez and family, Rosauro and Claire Layug and family, Ralph Joseph Esguera and family, Lirna Chatco and family, Glenda Alcuero and family. Para king magrasyang kebayitan dari Mercer Therese Barlongan, Olive Mercado. Para king kapadnasan dari Richard and Chona Yumul and family, Gemma Yao, Regina Yao, Alexander Yao, Bernadette Yao Lim, Michael Ian Bajola, Michael Archer Malyari, Vergara and Malyari family, Lennon and Sheila Malyari, Dennis and Yoli Pineda, Lilia Pineda, Puring Miranda, Danico Kim Pineda, Dale Chess Pineda, Rolly Gina Miranda, Riza Del Mendoza, Dolly Dagi Salalila, Rodolfo Pineda, Lilia Naday Pineda, Rosel Pineda, Joan S. Rivera, Shera Sanchez and family, Joselito Esteban, Marcelina Arsolan and family, Rosauro Layug and family, Kristen Rose Esguera and family, Romy and Enelita and family, Bernadette Enriquez and family, Alice Eugenio and family, Maria Corazon Cuellar and family, Irene Villanueva and family, Anita Pamintuan and family, Yeng Katakutan and family, Let Basilio and family, Rosemary Magnaye and family, Joel Wang Colleen and Aiden Coronel, Aurora Dunca and family, Milagros Chamson and family, Ruel Dizon and family, Bobby Cortez and family, Architect Leia Trinidad, Ava Trinidad, JP Amistoso, Kyra Licop, Trina May Tobias, Mon Arcilia and family. Para king malagwang kapaldanan dari, Manolito Panlilio, Azel Benedict Tarayaw, Michael Sotianco, Mylene Sotianco, Mary Ann S. Lobo, Maria Loretta Sotianco, Jo Frecia Nicolene Sanchez, Florentino Aison, Rosalinda Dato, Adelpha Angeles, Erin Chamzon, Wences Torres, Angie Cerezo, Delia Paragaw, Rodel Abrea. Para king ligtas at mapayabang pamaglakbe dari Vicky Aguilar and family, May and Rustica Ferrer. Pangaditala rin kaladwa dari Rosendo de las Alas, Ruel de las Alas, Liza Dizon, Gregoria Hernandez, Father Eric Santos, Arlene Bunyag, Edwin Deramas, Pedro de las Alas,
Isabel de las Alas, Manuel Sotianco, Virgilio Sotianco, Armando Sotianco, Dolores Patawaran, John Lightford, Lolacitas Marcos Medina, Emilio Dungca, Antonio Dungca, Aurelio Aison, Alfredo Aison, Ignacio and Amelia Giao, Ernesto and Aurea Punsalan, Jose and Tomasa Layug, Fernando Mudong, Beatriz Mudong, Dominador Muldong, Ernesto Muldong, Carlito Garcia, Anastasia Sakuma, Rogelio Lacson Sr., Mars Macrima Lacson, Rizalino A. Pelayo, Mario Borlongan, Emerita, Priscelo Trinidad Sr. and Jr., Julieto Relativo, Danilo Macapagal, Remedios Aronce, Gwendolyn Oronce, Esther Araneta, Cynthia Aronce, Maria Aronce, Alfonso Aronce Sr., Imelda Aronce, Alfredo Aronce, Arancia Alhambra, Benigno Gonzalez Jr., Erlinda Ocampo, Abel Tanueco, Edmund Tanueco, Gabriel Coronel, Tessie Pabalan, Roberto and Susette Taya, Aurelio Aison, Amanda Sotianco, Francisco Sotianco, Alan Alcuero, Albert Hopkins. Pangaditala rin sa Blancaladwa, lalong-lalo na rin mangailangan, king pakalulu ning kinu.
Ing magmisa tamo po Ireverendo Padre Omar V. Defensor. Anting meto nga pamilya mititipon tamo, kilagyo ning igpampo ning anak ampo ning banalay Espiritu, Amen. ing grasya ning ginutamong Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakyagum ning banalay Espiritu, bantabe ke kayungan. At kaya ka antimurin. Kaluguran kong kapatad, mititipon tamong yeni arapanan ning bangkete na ning Ginoo. Ban mo niya kapuryan at kapasalamatan, karing da kala maggrasya at kala mapagkalub na kay katamo. Makanyan mo naman, makatipon tamong yeni bani daon talaking Diyos ding malala makapagnasan ding kay katamong puso. Bayo tayo pagmasusya ning misteryo ning lugod ng Kristo, misan paganakantala rin kay katamong kasalanan, panyawad talang kapatawaran, at aduan tamo king Diyosing pakaluluwa na katamo at layon pasiknangan. Ikang paligaya ka ring ating tetaganalub, sasalpantaya keka,
Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ikang miturong sukat keng mibandi tungkol king Diyos, kesa king tumipon kami mong pibandyan ketiking yato, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang papagbanal ke kami arapaning Diyos, Gino pakalulu. Gino pakalulu. Ing Diyos sa mayupayang tutu pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katamongan sana king bie alanangga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo, o igpaming mayupaya, magsaya kami king kasalpantayanan, amamayag king ke kaming pamisan metong, king belwan, aing kaymutan yang pagmulan ning pamisagsagan, bustan mong ingke kang banalayamano, ya ing maging alang likat ming sikanan, papanatilyan mo kaming metong king lugod, at tatak ning biyemi, saupan mo kesa ng misane anting metong nga pamilya,
king maya pabalita apapasyag mi, itiyadwan mi, king kapamilataning ginuming Kristo ng anak mo, amabibiyat magari kambemo, king kametong aning banala Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Pamamasang ibat, king sulat ng San Pablo, karing tao Roma. Di takmuman eya milako kasal pantayanan i Abraham, ni eya migduda tungkol king pangako ning Diyos keya. Miri na niyang tetaganalob king keyang kasal pantayanan, at pepaligayane ing Diyos. Lubos siya kapaniwalan king ing Diyos agyon ang tuparan ing keyang pangako. Ulinita king kapamilataning kasal pantayanan na. King Diyos may kilalyang antimong banal. Ding amanong king Diyos may kilalayang antimong banal. Ela misulat para kaya mong bukod. Misulat la naman para kaya katamong kilalanan ng banal ning Diyos. Paulining pamaniwala tamo. King ya ing pepasubling niya kang Jesus aginutamo. Jesus sa pepapatera, uliring kaya katamong kasal pantayanan, at may pasubyan yang miye, ba nakatamong pabanalan, arapaning Diyos. Ingamano ning Ginoo, Salamat, King Diyos. Nuanya ing Ginoo ing Dios ning Israel, uling dalawane ing keyang balen. Nuan niya ing Ginoo ing Diyos ning Israel, uling delawane ing keyang balen. Di na nakatang metong amayopayang talapagligtas, aibat king lahi ng David a keyang talasuyo. Itiya ing malambat ng pengako, king kapamilatan ding banal ng propeta. Nuan niya ing Ginoo ing Diyos ning Israel, uling delawani ing keyang balen. King iligtas na katamo karelang kaya katang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kaya katamo. Pengako na naman ing pakit yang lunos, karing pipumpunan tamo, at ganakane ing banal ng kasunduan. Nuan niya ing Ginoo ing Diyos ning Israel, uling delawani ing keyang balen. Yan ing pangako asimpana kang Abraham apipumpunan tamo, king iligtas na katamo, karing kaya katang kasalang, ban timawatang makasamba keya, ban maging banal tamo, at maging matulid king pinamnaman na, king kaya kaban ning biyeta mo. Nuan niya ing Ginoo ing Diyos ning Israel, uling delawani ing keyang balen. Para lang alantaya po ing mayap a balita. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye, nga naning Ginoo. Alang malyaring miras king igpa, no nemo king kapamilatan ko.
ing ginuman tabeya ke kayo, at keka antimurin. pamamasaking mayap abalita, agpangkang San Lucas. Digaya keka o Ginoo. Nga na kang Yesus ning meto nga taong kaya bera ding malda, Maestro, yutos mo king kanakong kapatad, king ibiyena kanako ing dake ko, king banding likwanang tatang mi. Dapot pekibat na kaya, abe, ninoing tinuldu kanako ban maging ukum, o ban pirakayanan ko ke kayo ing kekong mana. At sinabi na karing sabla, mangilag kayo, king sablang uri ning kasakiman. Ulinging biening tao, alayo king kayang pibandyan, no paman anti iti karakal. Kanita selita ng Jesus iting talimhaga, ing asikan na ning metong ataong mabandi, mi kamasanting apupol. Nanong daptan ko, nga nang mengutang king kayang sarili, ala na kung pilulalan king kakong pupul. O ining daptan ko, nga na, lasakan ko ring kakong kamalig, at mitalakad kong lalong mga ragul. Karin ko ilulaning kakong pupul, at ing sablang aliwa kong pibandyan. At kaybat sabyan ko king kakong sarili, kaswerti mo, at syunangan ke kayong sablang kailangan mo king makabang panawon. Inya magpainawa na kamo, mangan, minum at magsaya. Dapot nga na ning Diyos kaya, mangmang, king bengi muring iti mateka, kanino mipunta, ing pibandyan at inipon mo. Makanyan nga ng Jesus, ing kararasan daring taong titipon pibandyan, para muking sarili ra, dapot ela mibandi, arapana ning Diyos. Kaluguran kong kapatad, ing mayap ng balita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya pa bengi po kay kayungan, palakpakan taya po ing apong Ginoo. Mumunan dili po, paano payayo po uling mitawli ko, kaya ko po balong makanyan po palakat traffic ng makantining oras, at bayo-bayo ko pa mo pong magmanew, inya panupayayo po. Pero masaya ko po ngening, kaya beda kayo, king kaya kayong pamagsadya para king kapiesta na, ning kaya katamong patulunan at king kaya katamong pagdebusyonan ing apong mamakalulo. Nandin po, kadatang ko, at kabang entrance procession, kabang gigrit na kayo po, akong kasaya pakiramdam, mumunan dili, it's my first time to preside over the Eucharist here at the shrine. At kadwa, I can see new faces, some familiar faces. Pero na akong kasaya, uli nga kakit na kayong makatiman. I felt very much welcomed. Pero baloyo po, libutad na ring timan nyo, ampo pa rin kayong sayaking itsura, atin ko po nga babakas meto nga maragula ko tangking lupayo. Baloyo po naning kutang. Nino naman ning matabangay ni. But anyway, I will reserve the introduction later. At kalupa na po ning sinabi ko, masaya ko, kaya beda kayo, ngening bengi. Nung kutnanda ko po siguro ngeni, nung nanoing tagimpanyo, nanoing kaya kayong buring parasan kingbye. Mekad ing keraklan kaya kayo, nung eman gana-gana, ing pakibat da kanako,
bisa ko pong maging masaya. At kaya bena, ning bisa kong maging masaya, yapin ing bisa kong maging matagumpe king bie. Ita mo ngan, we want to have a happy life and a successful life at that. Inyapin me kad siguro, keraklan ke katamong magdebosyon kang apong mamakalulu, makanyan ing ke katamong pangadi. Nung maging successful king bie, maging masaya king bie, mipaldan ka reng sakit, etc., etc. The bottom line, we want to have a happy life, a fulfilled life, a successful life. Then, in achieving this, king ke katamong tagimpan akamtan ini, sometimes we make an assessment in our lives. Kukutnan tayong sarili tamo, masaya ko ba? King ka na kung biyetala asawa, masaya ko ba? King ka na kung obra, masaya ko ba? King kursong pinili ko, masaya ko ba? Pero ako po balo nung penamdaman yun na kuntoro kukutdan tayong sarili tamo, nung masaya tamo, kuntoro mipapalad arapan tamo, na daranasan taya ingbye, kumpleto. Kukutang mo nung masaya ka, pero balo mo, ating kang tagimpan, ating kang paninap, na hanggang eni, mo pa kukwa. Ating kang problema, ating kang pagkasakitan. Sometimes, in asking the question, am I happy? We are confronted with the reality that we are experiencing life not in its fullness. Nya, pinengkay, malungkot na. Atin ko pong kakilala, kubalo ka maganak kay manata. Atin niyang masanting nga obra, atin niyang mga rakalasakyan, makapuntayan nung nuka rin niya bisang munta. Pero apuriduya. At potangkot nande, nung nano pa ing tagimpa na king bie, metong mo yung sabyana, I want to be successful. May papaisip ko, nano pang burina. Nano pang burina. Nano po yung punto ko, Kenny. Kingke katamong tagimpan, most of the time, we deliberate our lives. We make a deliberation. Nanong buri na sabyan ning deliberation. Lawan mo ring karanasan mo, lawen me ing biye mo. No ka rin kumigkulang, no ka rin kusinobra, no ka rin nin dapat kong baywan, nano pa yung dapat kong panigobran. Then you set your goal. O iniinggawan ko, ban akwa ko yung kanakong tagimpan. And most of the time, we deliberate much. We make an assessment of our experiences. We make an assessment of our lives and planned it accordingly. That is deliberation. Ariyan mo king loob mo nung nano'y gawan mo. At ini manalumpakan kareng karanasan mo, kareng buri mo, kareng pamagkamali mo. Deliberation. King mebas ang ebanghelyo, makanyan tayang aintindyan ining lalaki king talimhaga na ning Gino. Nanong kwento na ning Gino, ining lalaki ing asika na mi kamasanting yang pupul. At naning kitang naking sarili na, nano kayang gawan ko, kening pibandyan ko. Then, he start to deliberate. Gawan ko.
lasakan ko ring kamalig ko, lasakan ko ring bodega ko, at patalakad kong mas maragul pang bodega. Karin ko'y lula ning hanggang pupul ko at ing hanggang pibandyan ko. Well deliberated. Pero, ingkutang, king buri ng gawan ning lalaki, atin marok. Atin marok. Nung tutuusin po, ala namang marok. Bisayang maglasak, bisayang paragul mas maragula kamalig, buri ng ilulan ka rin ng pibandyana. There's nothing wrong with that. Pero, king kayang pa mag-deliberate king Biena, king pa maglalawe na king Biena, nano na mo ing linawe na, ing sarili na. Kasi king bandang tauli, pinuri na pa ing sarili na, ay Diyos ko, kaswelo mo, ala na kang problema. Mga naka mo, matudtod, magsaya. Karakal mo na pibandyan. Ken Lulto, naking biye kasalpantayanan, sa sabyanan ng Geno, deliberation is not enough. Ating kulang. At awsan da katamo king mas malalampang kayawsan, nano ita? Discernment. Discernment. Kubalo nung nanuyaking kapampangan ng discernment. Malalam niya paking pamigunam. Pero ing discernment makantining pupuntuna. Lawen ming biemo, lawen mo reng bagay king biemo, lawen mo ing karanasan mo, pero lawen me at pakibalak me ing plano na ning Diyos king biemo. That is discernment. If deliberation is moving around facts, discernment moves around God. In deliberation, sabyan na keka nung nano, inggawan mo. Pero in discernment, ipabalo na keka nung makanano mong dapat gawan agpang king Diyos. Karinya migkulang ing lalaking mabandi. He lacked discernment. At nengkay po, potang discernment ing pisasabyan, datang kaketang puntong ing buri ng ipagawa ning Diyos keka, mo buring gawan. Kakomportabling gawan mo. Karengaliwang ebanghelyo, na anong sinabi na ning ginuking mabandi, karengaliwang accounts king ebanghelyo, deng anggang kapababpibandyan mo, ibiye mo kareng pakakalulo, nino naman ing mimisip, ay nganggampi pagalana, ibiya na ka rin pakakalulo. But that is the fruit of discernment. Lumwal ka king sarili mo, gawan mo agyang itang masakit keka, uling oita, ing pagawa na ning Diyos keka tamo. Baloyo po kaluguran kong kapatad, most of us here in our lives, din kaya katamong karanasan are product of our deliberation. At ala namang marok ka rin. Ala naman pong marok ka rin. Kailangan tamo yan. Pero potang palalaman tana, ingke katamong diye. At potang pisasabyan tana, ing metong mong tagimpan tamo king biye, yapining banwa, deliberation is not enough. We need discernment. Uling sabyan na kaya kaninga pong Ginoo, makanano mong gawan, makanano meng biyayan ing biye mo. Ako po, pilang ko pa mong bulang pari, June, July, August, September, 5 ko pa mo pong bulang pari. And if I will deliberate my ministry, my priesthood, kalagwa mo.
Migising ko na nga bak, magmisa ko. Nung ating maus maglanya ka na ako, maglanya ako. Nung ating pa-bless mete, bless ke, puntalan ke. A well-deliberated ministry. Pero potang ing adwana na, ning kanakong kasuywan, ning Santa Iglesia, ing bieko, para king Santa Iglesia, ibiye ko ingay ganaganang pipagalan ko para king kasuywan ko kingapong Ginoo. Agyo ko pa kaya. Kareng negosyante. Metong muing tagimpan mo, when we deliberate our lives, manakitan. Pero potang ing Diyos sinabi na ilele mo pa mo ing isipan mong panakitan, ban sumuyo ka, lalong-lalo na kareng pakakalulo, agyuta mo pa kaya? Ikayo po, Kenny. A well-deliberated spiritual life, kumpletuan ke ing nobenaryo, kang apong mamakalulo. Balang Biyernes munta ko pa, Kenny. Abayan ko yung prosesyon, mangumpisal ko, magpenitensya ko. A well-deliberated spiritual life. Pero potanging Diyos, inawad na keka, patawaran mo ring kasalang mo, luguran mo ring masama keka. Agyo mo pa kaya? That is the fruit of discernment. At baluyo po, deliberation will tell us that we need to store up things in life. But discernment will tell us that the essential things in life are not meant to be stored. They are meant to be given. Makanyan niyang tuturunan ng Diyos kay katamo. Bisa kang tumipon, bisa kang miras banwa, biyemeng sarili mo, eme sa salikot, eme sisimpan. That's how we live a well-discerned life. Inyapin o yan ing tuturo na kaya katamo ning debusyon tamo king apong mamakalulo. O yan sanang ikintal tamo kareng puso at isip tamo na ing Ginong Hesukristong pupuntalan tamo meteya makaburulya, makakeraya, uling binyene, ing sarili na. Ene sinimpan, ene selikot, ene pigmaymut. Binyene ke katamo ban miligtas tamo. His life is a life well discerned. At nano ing pigdulapana, plano na ning Diyos. King Biena. Inyapin kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita kay katamo yapin ini. Ing Diyos, pagkalubne ing banwa kay katamo. Now, the question is, are we bold enough to attain it? Amen. Manalangin taking kay katang malugudayg pa, tinubod na yung kay ang anak ba ni turo kay katamo, ing dalan pa inturo king pamaging tune mabandi, king panlalawe ning Diyos. Nga tamong manalangin, Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Aking metong balayaning Diyos, sana mabiyasi ang misane king biye karing mabanding aral, ayatad ning maya pabalita ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing sablang bansa, manano na sanang mingatla, king sablang kasakyaman, king pibandyan at kayupayan, at kalibe na niti, mabiyasa lang makipara karing kaluparang bansa, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para karing pamuntok tang laiko,
politikal, pinansyal at sosyal. Kapilan man sana, ela titipon pibandyan para king sarili ramo. Nune sumuyo lang mitmong lugod, karing kapatad at atayranda, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Para king kay katang kapamisanan, sana mabiyasat ang gumamit karing pibandyan, ang makayato ag pangking kaburyaning Diyos, at pagdulupan tamo, ipibandyan ay lilipas ka rin banuo, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, pakiramdaman mo kami. Ngayon doon tamo po yung sarili tang kapagnasan. O malugod daig pa, pakiramdaman mo sana rin ke kaming panalangin. Ituro mo keng mibili king kapanatagan ning biye, karing ke kang gamat, uling nung alaka, alakeng akarapat, itiyadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Orang susuk, King
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning ke katamong daon matanggapla, arapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sa ning Ginoo iting daon karinggamat mo, king kapurit kaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong kasaplala ating mabilog ng Santa Iglesia. O igpaming miglalang, kaniting tinape at alak, babye mo ke kaming pamanganing kaladwat katawan, ibayo na sana'y sikanan miniting Eukaristiya, at pagdala na keng masanting akaisipan at pamikakatawan, itiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ingino, mantabeya ke kayo. At keka Iyat antinuri, nayo ring pusuyo, makayat nano king Ginoo. pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuliding pasalamatan na kamparati at numan karinoig pa Diyos kingalanganga lubos mayupaya. Emo kailangan ning kapuryan ay payabot mikeka, uling iti makaragdag king kamalan mo. Ingyam pang ming kapasalamatan kalamyan namang ibat keka, king babyeming kapuryan keka, ikami muna maning makinabang, at ikami murining susulong king kekang grasya, kapamilataning pakamalan mong anak, ulinita, kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming kekang ligaya, layon makyabe lang tuk ng babye kapuryan keka, at ngamingang pupuri. Tunekapim banaloig pa, ikaing panibataning sablang kabanalan ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa nareting ayin king ambuning espiritu mo, ban para ke kami, malyari lang katawan at daya ning ginuming Esukristo. Bayo yami daong kusang lub king pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat yakeka, pirasune, at binyene ka rin kayang disipulo at ngana, kananye iti, ikayungan at kananye, iti, ing kanakong katawan, amidawon para ke kayo. Makanyan mo naman kay baning apunan kinwaning kalis, pasibayo yang pepasalamat keka, at binyening kalis karing kayang disipulo at ngana, kwanan ye iti, ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning bayo at alanganggang tipan, amibubu para ke kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti, anting kapigaganakan kanako.
ing misteryo ning kasalpantayanan. Inyang eni gaganakan miyo mapamakalulungig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebya ning anak mo. Daraon niya kaya kay ting tinape ning bie, at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamuha mo, kingi kaming ansanang misulusulo king kataong dahing Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan mewaig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, ban miganap pakilugod, kambe ng Francisco, kaya kaming Papa, Florentino, kaya kaming Arsobispo, Pasiano, kaya kaming Arsobispo Emerito, ding sablang pari, diakono, ding sablang susuyo, king banal abalayan mo. Ganakan mula naman ding kapatad ming pepay nawan at manenayang subling me, at ding sablang mengayang unabye, tanggapan mo sana king maligaya mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biyalanangga, ban kayabe ng Maria ing Birhen induning Diyos, San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostola ding sablang banal, at tinupad king malmung kaburian king kekabaning panahon, purian dakat paligayan kapamilatan ng Yesu-Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo kambena at keya, igpang mayupayang tutukagum ning banala Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanangga. Ngayon ikaluguran kong kapatad, anting metong tamo pong pamilyang tinipon ning metong nga maluguday pa. Mausta mo kaya ka rin nga manong tiro na kaya katamo ning Ginoo. Ikaw
Ikabos mo kami o ikpaking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi. Ban king kasawpaning pakalulong mo, parati kang mikabos king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang panenayan pagsadyan ming mipnong kapanaligan, ing panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. O ginuming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sana babaligdan din kaya kaming kasalanan na lawan mo, ing kasalpantayanan ning kaya kang banal na kapulungan, at pamayapan at pisan metongan megpangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaning Ginoo, mantabe sa kapilanman kay kayungan. At kaya ka antimony. Ngeni po ipakit tamo yung mikakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kay kayungan, peace be with you po. Cordero Diyos, ikang nilalako, ikasalanan inato mo, pakaluluan mo kami. Cordero Diyos, ikang nilalako, ikasalanan inato mo, pakaluluan mo kami. Cordero ng Diyos, ikang nilalabos, ikasalanan inato. Bimong kami, ikapayapan, bimong ikapayapan, bimong kami, ikapayapan, bimong ikapayapan. Kaluguran kong kapatad, nyo yung kordero ning Diyos, nyo yung milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayaws king apuna ning kordero. Ginoo, kung matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyang amano mo, kumayat na ako. Lumasa, para, tinggal.
kaligtas sa nakamtan. Ginoo, ake kami begabus, ibe makalulong at lulos. O Apo, Mama kalulong, lugod mo ikakalulong. O Simoning pakalulong, insala ikabus mo ko. O Simoning pakalulong, insala ikabus mo ko. Inulalapit ko kita, ako ang magpikasala, lingkang kasalanan, ikaya sa patawaran. Ginoo, ake kami megabus, ibe makalulong at lulos. O Apo, Mama kalulong, lugod mo ikakalulong. O Simoning pakalulong, insala ikabus mo ko. O Simoning pakalulong, insala ikabus mo ko. Langin tamo. Oig paming malugod, manano na sa ng iting Eucharistia, agam pananaking kekang banalabalayan, ing pamisan metong at kapayapan ay pawagana, itiadon mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Luklok ko po sagli at pakiramdaman tayo po ing masipag tamo pong PPC President, Brother Bobby Cortez. Bengin ng Diyos po kaya katamongan. Kambe na po ni kakatamong Rektore, Reverendo Padre Rafi de la Cruz, ang po puding Apo Shrine Rectoral Pastoral Council. Puri tayo pong pasalamatan ing nigmisa tamong ngayon ng kanamayaldo ni kakatamong novenaryo para kang apong mamakalulu. Bayit siya po kita king Florida Blanca, ketang December 16, 1994. May garalya po, mayari kayang pangapari, king Mother of God Council Seminary, at ting balo ko, may itong nung alwayang pekabiyasa, may itong karing pekabiyasa ketang batch da, ne po. Pero, may tabaka lalo ngayon eh. And anyway, may ordinan niya po ketang June 6, 2023. Kasalukuyan po makadistino bilang Vice Rector na ning Metropolitan Cathedral of San Fernando, Pampanga. Palakpakan tayo po't pasalamatan kay Reverendo Padre Omar Nino V. Defensor. Amo, dakal po salamat kay pamananggapi kay imbitasyon mi at kay masanting at mahulagang homilyayo. Salamat po. Makanyan mo naman po, salamat po kay kayo ng pesitagon ngayon ng kabing ngayon kay ng kanamayaldo. Agkatad ako pong pasibayo, bukas kay ikapitong aldo tamo, kay novena, ating magmisa tamo po yung Reverendo Padre Christian Ray Kayanan. At po kay Merkulis, agkatanda ko po kay katamong Serenata, ang maganap kay ni King Pacho, dahil may aliwang koro o choir, dahil may aliwang
parokya, ila pong mag-perform. Libriya po ini, sana po tumagon tamo. Ini po yung benging parangal para kang apong mamakalulu. Dakal pong salamat. Pasalamat ko naman po kay kayo, king pamangumbirayo kanako, mumunang dili po, king kay katamong rektor, Father Rafi, at makanyan mo naman po kang Tito Bobby. Kaluguran na po manibatan niyang seminarista kami. Thank you po, Tito Bobby. At kaya kayo nga pong tinagon ngening kabengyan. Inginuman tabeya kaya kayo, At kaya ka antimu. ating mayupayang ginong Diyos, bendisyonan na kayo. Ingig pa, amponing anak, amponing banala Espiritu, Amen. ing misa mi daune, umeko king kapayapan banluguran, at suywan ya ing Diyos. Salamat, King Diyos. Maya pabengi po kay kayungan. Maya pabel po,